Naimbag nga aldaw, kada kayo amin, welcome itinungdianong Ilocano drama. Ita nga aldaw ang tingite ti drama ng Biano. May saa, may dakalan kay makapikapit na istorya kalpasan data, react tayo. Sa inyo lip-lipatan at subscribe kin, click the notification bell. Tapos piliin nyo kay all, tanong palagi kayong updated, no? Ang dati barong upload tayo. Adram. Ngayon kay ipatpatangatang. Ilingad naklakuman ni tinagan anorman. Naawisak mo ito nagsurat, takayat kumante paiwanwan kan ka. Kasti man... Awan mo ti kwarta nga ramatag. Ha? Ala, kat no interview mo, saan aya? Sana bale. Tama ka makam ko ba basta makadiskarte ak iti pamasahik nga agpa Manila. Ha? Pautangan na kumabay gilay. Sana bale. Tabayadan kan tumatlaeng. Inayon mo na tinaut-utang ko kang ka. Norman. Para kadatamat laeng na makabruda. Makaurnungak adagos iti pagkasarta, ken pangrugyan ta. Ken, diyak magkayat nagnanayon na tambayak Kababaeng, no sikat ag trabaho, idinto ta siyak ti lalaki. Uwan, maawatan ka. Ibagam nga rod naman no ti masapul mo. Tawapanak mangiruwar. Ay na, agyaman at gilay. Naimbaglakit din ta man nakaawat ka anubya. Amo kami di pa nagragot mo ang maka-abroad. Iso atulukan ka nga rod. Tapno matungpal mo ti arapaap mo, Norman. Ti amo ti nobyam, ada ka di Manila nga agipras-process iti papers mo. Di na amo nga ada ka dito'y arpad ko. Sorry lang, Igilay. Ngam sikat kayat ko, Aileen. Saan ka nga rodan ngagsubsubli di abra? Dito'y kan laon yun ngagnaad. No agsubli ka pa ijay. Nasaysaya at numang pili kalangan kada kami kani Jelay. No asino at talaga ti itungpal mo kada kami. Natural. Sika, Aileen. Ta sika kat nga rod ti ayate. Lukas na nga rod, aramidam ti rumbang. Makibreak kan ka ni Jelay. Tapno saanan amang namnamakan ka. Aileen. Ngamno di mo kabaalan nga i-break. Data nga rodan ti ag-break. Saan Ang sapul ako niti panggadak dito. Kuwatatang. Basta, di ako nagawit. Flight mo ka din. Saan tatang? Aglunikon ka na kayo. Sana pod nung agaplayak nga agabroad. Anya? Nagloko ka magtain? Papapalam nga ron nga Nagsayang ang tikwartangin ng aramat mo ang nagbibiyahay. Kuwatatang. Pasensya kaya, nag-ibaga, no sa dino ti ayan ko ita. Sana bale? Kaibagak tumatlaan. Saan pa'y nga ita, tatang? Anya ayat inan aramid mo. Anya kamatan Norman. Pasensya kayong tatang. Agda kalakumay ti sangwanak ta. Inikan jaski ka. Paliwawan. Mangilawlawan ka. Sabay, dandanik insal da di daga tayo ang pag-abroad mo kuma. Imbaglaki din, tadyak pinatuloy. Bayadam nga raw, dagit inaut-utang na kininanang mau. Ngayon intimikan ka. Salbag ka kiday. Ay nalilaw na ta. Diyak amaw no anya ti rason na. Tadi namat imbaga. Ay, maluksawak at talaga bakit. Ay, sana bale. Agda magtantumanin no umawag. Pilitin tang agaway. Bayamaw, no di na kaya't kagawid. Nasaysaya at might, no saan pa nagpagpakita itata ang mga numalaw anak. Kaslawan panunot na. Ay, ang nagmayat nga ibaldait, jayawanan bae. Kadya akong masarakan ti Facebook account na.
No kasta, di mo pa'y amaw, balasang ka. Ha? Di anya tata? Kat no, saan anak na pa ni Manila? Saan apod na nga agap-apply para abroad? Anya? Day tatipod na balasang ko. Oray da kami kininanam, inalilaw na kami may. Maluksawak nga rod kan kwa na nga ginggay ta. Apay nga inaramid na di kasta tata. Apay nga inalilaw na tayo. Day tatidya ka mau, ta saan nga mawawag. Sipod day di na uday ay awag na. Anya mo ni Norman? Apay nga oray siya kat inramraman dakay nga inalilaw. Impagarup ko apod no amin dagiti imbagbaga na kayat na ti agabroad para iti masakbayan mi. Yung pasig mat gayam nga ubaw dagiti imbagbaga na. Nakarkaro nga ron nga igaid ko ti agtrabaho. Tamaadaan ta ni ti anak. Rumbang laang Sa nabale, tanapintasan ti trabaho ni ti La Union. Agkalay satan, Aileen. Ha? Agpaiso? Wen, agkalay satan. Kalpasan na, ipasyar ka ija abra. Tapno, maam-among mata, dagiti dadakkel ka. Anya nga to nagpasyar tapay nga umuna di ayan nyo. Sakbay nagkalay sata. Ay sus, nalaos ti pungtot ni tatang kanyak. Isuasan pa'y nga ita. Bumaaw mat siguro ti pungtot na kadata. No dakkel ton ti tiyan mo ngay pasyar ka yayan mi. Ta makita ta ang maadaan-dan iti apo ko. Nag-civil wedding kami nga road kini Aileen Mangbianong. Takayat ko kasar kami nga ipasngay natin anak May. Mok akaguradak pa'y laeng. Ngamsapay la ko ma. Tamapakawanda kon itinaaramid ko. Malmalwon ka kumangkay. Nagkasar ka pa'y gayam adi mo pa impakpakaam mo kada kanay. Agasong may tikas tangin naramid mo. Maamakak ngamin. Nga mangan no kapungtot dak pa'y laeng. Saan min nga impakpakaam mo kada kayo? Oray kasano pa'y tipungtot ko. Alangan mat nga ibalang da ka. Nang raunakan na'y masikugan ti asawam. Tatang, Ni Jelay, ti pakasyak unay. Ha? Amum kaday ang nalaos ti sakit tinakam na iti panang talikod mo kankwana. Kasanumot nga main kat tinalikod ang laktan, akaslawan ang yaman na. Di mo pa'y pinanunot matirik na masakitan. Imbag kumano awan tinaitultulong na ka. Agasan tayong bagbagam nga agabrod ka? Gayam, sa bali mo tipapapanam. Sana bali tatang. Agtidawak to iti pamakawan kinigilay. Nasaysaya pa'y, kasaritam, ta nagbalinan asaan ang matagtagaray, manipod tinalikudam. Dinan kayat ti makisasaaw iti ure asinaw. Kay kayat na tagmay maysa. Basol mo, ikas jaya nagbanagan na. sige Norman, kasaritam. Sigurado ka? Saan ka nga gimon? Sana niya? Agasawa tamutan. Kun imposible, asubyang pay laang. Ipulong ka ni tatang, no aramidom ti kasta. Taison ti makamukon ka. Di kagdanag, takasawak laeng. Jak agar aramid iti milagro bakal. Tatadem dagiti matam. Manangalilaw ka. Pinagay ayaman nak. Inalilaw nak. Inayat ka iti kastaunay. Inaramat nak laeng apagbagasam. Tapno adda aramatem amapan iti ayan ti babae anang sukatam kanyak. Ayop ka. Gilay. Kagurukura ka. Dahil ito'y talaglagipam. Di kanto agragsak iti dan na ti babae anang isukatam kanyak. Ha? Ikarit delta, Norman. Pangasin tapo na sa mong tiguram kanyak. Imayak dito ayan mo. Tapno,
Agkidaw iti pamakawan kang ka. Aklunat tinagbasulak. Pumanaw kan. Di kan tupulos mapakawan. Bayadak dagitin intod mo akwarta kanyak. Tapno maksayan ti sakit tinakam mo kanya. Pumanaw kan kunak. Gilay. Diyak kasapulan ti kwartam. Sige nga ron. Mapana ko. Tibok ko! Ibat ang tibok ko! Magkawat-kawat ang tibok ka! Saan kayong tungagragsak? Saan kayong tungagragsak? Naglagipon na ita. Naglagipon. Saan kayong tungagragsak? Sabsabali tilangan. Kasla saanin nga iso tigilay. Asigod nga mamok. Ha? Madlaw na laos tiguro na kanya. Kasla sumsumkarak pa'y lang aging gaita. Diyak may lawlawag ti marikrik na. Apay ngamin aya. Basta, diyak may lawlawag. Sabali talaga ti jar ni Gilay. Madlaw na sakit una itinakam na kanyak. Aileen, apa yan? Kalata, nagsakit tiyan ko. Anya? Kat mo, inom pa ilaabulan ti sikog mo. Diyan ka mo. Ay, nagsakit na talaga. Pinasaya, itaray ka di ospital. Amangan yun nyakit di matinday ta. Kalata, nagpukaw ti sakitan na riknak. Ano? Iyala anak man iti danom. Makain-inumak. Mabit lang nga ron. Yalaan kay ti tanong. Nanang, tatang, agsubli kami kini Aileen ijalangon yun. Ngam, madmadi ka no tirik nana. Nakapsot ka no iti panagrik nana. Anya, agurigor ka day. Saan ba't anabara, nanang? Kasta aya. Saan nyo pala patuluyan, tagbiyahay? Tatang? Abangan no ang nga pa'y timapasama kini Aileen itidalan niyaw. Amang ano na bannog mo at iso akas jay. Jak to pa'y paggargarawan una yan. Tagas lang ano, mabambanog akanayaw iti panagrik nana. Aging kakas jay matin. Madidirig nana. Saan mo tanabara? Kanayon akas jay tirik na ni Aileen nga aging nakasubli kami ijilaon yon mangbiyanaw. Impadpadoktor ko, ngam awan mo ti makita da asakit na. Nagpas ngay nga raw ti asawak, ngam kalpasan ti limatawin, nagbali na managsaksakit ti anak May. Impadpadoktor May, ngam awan mo ti makita da asakit na. Nagsubli kami nga raw dito'y abra, ta kinuna ni tatang, apakita May iti herbularyaw ti Agsaksakit ti tiyan na, ama. Kastaya. Anda ka di tinakapapa yung agasawa. No siya, awan mo ti malagip ko anak apak, ama. Si Kangay Norman. Anda nakapapam. Ko, ama. At lunat nga damang gurgura kanya. Angin. Saan kumat nga apain? Asino ti manggurgurakan ka? Ti ex-nobiak, ama. Kasta. Panagkunak. Kapoy ti sakit tinakam. Isungagsak sakit ti anak yaw. Anya. Magamgamudan ti anak yaw. Anya? Nukunayaw ngawan ti makita dagiti doktora sakit na. Idinto ta makarikrik namat iti sakit. Nabatad nga raw nga damanggam kamot ti anak yaw. Anya nga ti aramidin mi, ama. Saan asyak ti makaagas ti anak yaw? No di ka ti mismo amanggam kamot kan kuana. Mapanamis mo ikayan na kat kasaritam. Tatang? Sikatiim mo na anang pasakit kan kwa na.
Iso asik ka nga rod ti mga rami di tiwagas, tapno mapakawan na kan. Kasanon mo dinak mapakawan tatang. Kaasibat ti anak mi, apang ibalbalsan na itigura na kanya. Iso nga raw da kasarita man ay bag. No kasapulan nga daw kay ti pamakawan kan kwa na iti oray mamin ano adaras. Aramidam, kasi ka mo tinagbiddaw Norman. Yatin tinangam. Gaputan naragsaka kun. Gilay. No kagura nakpailang aging gayda. Pakawanin na kuman. Sikan samot ti sana makalipat, Norman. Imbagak mo't na naragsaka kun. Kaya't asawan day ta, jakun laglagi pang tinapalabas. Gilay. Dapat aramidag, mabalid mo ti pumanaw. Sardingam kuman ngay pagpagamot dyan ako. Anya? Nagalasan ti pagkit-kitaam kanyak, Norman? Gaputan mo. Sikat imang pagpagamot iti anak ko. Iso ka na yung nagsakit ti tiyan na. Pangasim ko ma. Di mo iramraman ti anak ko iti sakit tinakam mo kanyak. Ay, anyan, Norman. Sika lang arudan ti nagbasol kanyak. Sika pa'y ti adaganas ng agatap kanyak iti dakas. Gilay. Siyak lang tigurahan. Basta di mo iramraman ti anak ko. Kunak, mapukpukawan ti limbong ti panunot mo, Norman. Di mon ammo ti bagpagam. Kaasi kamet no agbalakan. Normal ti panunot ko. Pasensya ka na. Ngam saan anormal ti panunot ti agpabasulatan iti saan anasayat iti pada na atao. Sika tinangal lilaw kanyak. Sika tinang loko kanyak. Ngam sika pa'y tadaganas na amang dadawal iti kinatao. Gapu iti sasawam. Gapu tapagam-gamutam dyan ako. Wano saan? Nalabit amang gagamot ka. Gam-gamutam ti anak ko! Amakak nga mga nukalat manay nga addag sakit kada kami. Amok nga oray ibagbaga ni Jelay napakawan na kaon, ngam mariknak asaan nakpay napakawan, taging gayta ket saanayn anak yas asawa. Awan mo't tinadamdamag kaw nagbalin nobyo na. Pugno ka day ti gamod mang biyanong, kasano nga kaalabanan dayta, tapno saan akum na kada kami. Pasensyakan no praningak mang biyanong. Jakla kayat nga dati agsaksakit akamang ti pamilya. Sakbay ayat nagkaw ti kapanunutak may papaniti dahi ti abanag. Kayat kumanpay ti agbare-bare. At dangamin dagitay mangtantanig kadagiti kakastoy. Pagayam ko Norman, kas may sa Kristiyano, rumbeng laeng nga iti Diyos ti pangsapulan tayo kadagiti sungbat, kadagiti saludsod, iti kakastoya banag. Di tayo rebeng pagtamdan wenno umuman kadagiti kakastang aramid. Ti manggagamod kat may sa akita ti anito. Ti gamod kat may sa kadagiti iparparit ti Diyos. Mabasa dayta iti Deuteronomio kapitulo 18 iti versikulo 10. Ket nakabutbuteng ti pagbanagan ti mga alagad iti dayta dagiti managanito agyandan to iti danaw ti gumilgil ayab nga apoy kan asopre. Masarakan dayta iti Paltiing kapitulo 20 maysa iti bersikulo 8. Ngem nalalawag papagayam no ijay Tagalog a Biblia ti pangbasan tayo ta kunana ijay direkta dinakamat nate mangkukulam
wenno manggagamod no iti Ilokaw. Kaadwan na nga main iti translation tayo iti Biblia no iti Ilocano ket anito wenno managanito te termino nga inaramat da. Uray ni Apostol Pablo ket inraman na daytoy kadagiti basol iti Dios iti Galacia Kapitulo 5 iti versikulo 20. Nadakamat dita te pangkukulam wenno manggagamod. Ket ulitek manen papagayam nalawlawag no ijay Tagalog a Biblia ti pangbasaan ta direktamente dinakamat na dita te pangkukulam wenno manggagamod. Ket makarimon dayta banag iti apaw. Adamot dagiti pasama iti Biblia a masarakan, mabasa nga adaw manggagamod ti nagbabaway ket timmaliko diti dakas nga aramid da ket pinuuran da dagiti libro da iti pananggamod. Indikasyon daytoy baso la talaga iti Dios daytoy nga aramid. Nakaisiguda na yun kada tayo nawaya tayo makapangedeng no anya adana ti talantanen tayo. Imposible matasaan da nga umanugot. Kat apo ko damot jay paaywan ta kadakwada. Rugi ako niti trabaho. Kastaya. Awan nanang, pasensya kayon Nuda kayo tinapanunot ko amang kitkita iti anak ko no agtrabaho akon. Ay, uwan day talagayam. Mayat no ibatim dito iti anak mo. Tapno rumagsak mo ti unag ti balay may kanitatang mo. Ha? No kasta? Umanugot kayo ang mga awir iti anak ko nanang? Naanya pa'y ngay, kat ko namot nga awan ti mga awer. Ay na, agyam anak nanang. Sana bali, tano agsweldo tangdanan kayong to. Ay, uray sa anon. Diyak matduwaw dawat iti tangdan ko. Isupay paggastusan niyaw. Basta tangdanan kayo nanang. Tapno addamot igatang yu iti kayat yu. Ayan di apo ko ta, Pileng. Adda di tarwar, nagbangad nga ubeng. Ha? Kadaldalus ko laang dito'y balay, gamday talagi warwar at muna. Kagangay iti ubing. Kasta talaga. Anusan tan ti mga aweri ti apo ko ta. Anya pa'y ngay, kastamot at talaga. Agan anos ta akanayon. Tanapale tapo ko tamo ti awirin ta. Nagragsak nga raw no adda ubing dito'y balay. Ay na, awan lat an anos ko. Diyak kayat ti ubing abangad. Aguray ka man, Pileng. Saan ka ti anaragsak ang mga awiri ti apo ko ta? Adaya mo din bagbaga kakasta. Kasla-kasta nga minti kahit nasawan ti pa nagsasaom. Ay na, atap mo laang dayta. Maday ti managatap alaklakayan. Tonton! Tonton, ayan mo! Nanapileng! Diyan po ko yung katiti sapsapulin niyo. Ay, wan. Kunak adi umad, adayo nga may madayukit din. Makita ka di kantaw o makayayam ka dagiti pata ng ubeng. Ay, bangad at talaga nga ubeng. Subag! Sana tungtungpalan dagiti maibilbiling kankwana. Di malay ito, makayayam lang nga na. Gagangit yung ubing daytan. Ang sapul dayti kay ayam da. Kundi trabaho mo't nga minja inana. Gamsyak mo't ti pagbalinan da tagabo da. Ha? Kaya't da siguro ti agparamag Kaya't da nga ipakita nga da trabaho da nga agasawa. Iso pagbalinan dak mo na para aw-awir da. At dalas-lastog namin ni Vida ka. Kat mo anak yaw ni Vida nga na. Iso nga road, asyak ti mangibagbaga itipod no nga ugali na.
Anak ko dayjay, iso nga amok ti ugali na. Lastog dayjay, nalaingag pamarangad a kwarta na nga urawan mat. Nana? Mangibabain nga raod. Impag kumaano jak amaw. Panto manan. Nana, labsan kayo pwede di parangan. Dapat papanak. Ay, Lucio, di mo la kuman ibagbagakin. Ni Vida tinasaokan ka. Kasyan na kuma. Apira nga minday jay. Uray siya nga inanak at apaan na. Anya? Ay, panamang ipaw-awer iti anak na kanyak. Nana? Basta barok, pag nga asim tadi mon idandanon ken kwa na dagitik sinasaukeng ka. Ay, kasyan na kuma. Diyak kaya tapagsasawan ken apaan nak ni Vida. Ay, jak amukang ka. Ay na, awan timbagbagakan kwa na amaday. Nagsarita kami laang. Bakit no di mo kaya't ngaw awirin ti anak Davida ken Raul idirit samlangen kadakwada tapno muda. Adaya imbagak, ajak kayat nga aw-awiran. Kasa daw, katkasla saan kamat anaragsak iti kaadda dito'y ti apu ko ta. Ay, sikati agar aramed iti istorya laklakayan. Bason mo no makaungot ni Vida kanyak. Ha? Ingkakit di suko na japo ko tayo kantaw. Tamadamdamalaan at dan ni Vida wano ni Raul nga umay mangalay ti anak da. Nasayaat mo kasta nanang. Jakmut kaya tamarigatan kayo Iso nga iba kayo laang. No adda parikot nga ipapaay na kada kayo. Awan nga road. Nasingpot si apo ko may. Iso nga awan ti parikot iti kada na diti balay. No day tay sumrod ka diti trabaho. Sapay kumataman anusan yung awawiran ti anak ko nanang. Uwan mo't. Apo kok day jay. Iso amaan anusak. Awan parikot ko naklagarodan. Ay mon gayam. Gimatangak iti iluto yung asidaan niyo. Ay, kastaya. Oh, ato'y nanang. Iluto yun. Ta iso ti pangrabyan niyo. Jak amo dagiti sasawan ni nanang itiliklikudak mangpianong. Taawan mo tinadlaw ko amaday kan kuana tunggal ipan ko ti anak ko iti balayda. Tapno awirenda no daytay sumrekak iti trabaho. Kampante ak nga raud amang ipatbati iti anak may iti balay dagiti dadakkel ko mangpianaw. Tulod ko ni Tonton iti balay na nanang. Idagas kaon, taumon unaak mat arumwar. Tapno makarubwat ka mat na sumrek iti trabaho. Sige nga rod lakay, alaang mo dahi tayong sagana ka masida. Itad mo kadakwada, ta isupay alutun dahin tunal daw. Husto nga rod, no nangilakam ka iti si darin dahin tunal daw. Wen, kaasimot ni nanang, tanaga do tir aramiden na. Sapay na inayon di anak ta nga awiran na. Alang nga rod, bit-bito kunday tayo dagas ko itayon da nanang. Tamapan kamin ka ni Tonton. Ay na, nangyag ka pa'y laang iti mas idabarok. Kabaelak matyagluto iti si daan may. Iso pa nga ramidan niyo, nanang. Agyaman ak nga road, barok. Ananusan niyo lang kuman nga awiran di apo ko nanang. Ayun ka di, awan parikot kanyak. Marayray awak nga road no daytay adda dito'y di apok. Naimbaglakit din ta nasingpot kayo, nanang. Man-manon ti katugangan nakaskada kayo. Ay kat, no nasingpot kayaw, nasingpotak mo ta. Kastaladay ta, barok. Imbag ka pa'y kakapileng ta kanayon alibre ti si dayaw. Ha? Pagkunaamot ka. Kat no kanayon ang makitak ni Raul nga dabit-bit na no daytay umay ditoy. Ken uray ni Vida nga anak yaw. Kanayon mo't amangyag iti si daan yaw. Makitkitak kaming ijay ilay kat gumatgatang iti para kada kayaw. Na,
Nagalason, ta chismis na pa iti panangyag na iti masida dito'y balay. Ay, saan namot nga chismis? Nakitak ida ijay ilay. Iso nga amok ta nagdamagak. Kasla chismis da itan Imbag kumano saan asubsobra na kiti ititid da dito'y balay. Day tatipod no. Mangyag da nga agpaiso itinaluto masida. Ngam subsobrada laang. Kuna ni vida at ang danan na kamagbantay ti anak da. Ngam dinak batang danan. Mout day jay nga anak. Ay, kaka. Kat no nagparagrag day jay. Sakbay ang nagkalaysada ka ni Raul. Awan ti makamu iti day tatay nimlimod ko. Ngam day tatagpay so. Aging sisingputla ang nga anak. Ngam, ampang day dyan anak balasang. Naimbag nga raw tayong kalay sa latan ni Raul nga uray amo na tinapalabas na. Kaka, panagkunak. Saan na masapul nga ibagamday ta kanyak? Ay sus, ibagbagak laang ata day tabot ti agpaiso. Iso asan kayo ang mamate? No day tay kundi iyag dito'y balay may timakmakan. Kas kada kumpurme ditan. Tasaan anitunton, ti mo na nga insikop na. Tadaim paragrag na iti palasang. Di mo ibagbagakan kwa na dagiti ibagbagak sigurado nga apaon nakmanan day jay. Iso apang nga asem, tadi mo ibagbaga dagiti nasaukan ka. Maipapankan kwa na. Nakaw, ang uray san akon atang danan. Taragragsak may matan ka ni tatang yaw ti mga awer iti apo ko may. Ay, saan ananang? Kayat kayo mat nga ikan uray basit laang. Tapno adat igatang yung iti kayat nyo, no daytay mapan kayo ija ili. Agyaman na karod no kasta anak ko. Dakkel at hulong daytoy. Ibagayo laang, no adat masapul yun nanang. Ay, alaw, di kagdanag. Na talaga ang magibagaak kada kayo kani Raul. Awan mo ti sabali apang ibagaak no di da kayaw. Tadamot iti adayo dagiti kakabsat mo. Na ikamang da iti nagaadayo a probinsya. Wan nga rod nanang. Ay basta ibati yung lata dito iti anak yaw. Tapno awiran may kani tatang yaw. Agda kayo mo dito tiyandaan ka. Wan man din siyaw. Kakaiso na nga dati intid ni vida akwarta ka ni nanam. Iso siya kundi may nakitsinda. Medyo maday tirik-rik na ni bakal. Managparapol ni Vida niya tata. Aywan, awan ti makunak iti dayjay nga anak kao. Kung kasta, sana pudnaw jay ko na ni nanak pilay nga para magnibida. Anya? Nakuna lang amay na para magtianak yaw. Pagbalbalin na kano at tagabaw ni nanak pilay. Ay da, pag naasim paraw, di mon idandanon day taasinaon ni Piling maipapankin ni Vida. Sigurado ngagsakit tinakam ti anak may, no maamuan na dagiti sinasa o ti inana, itilik-likodan na. Imbag kumano pudnaw, kung saan may? Sa lawasaw na dya bakbakitan. Sa lawasaw ka talaga bakbakitan. Imbag kumano dyak maamuan dagiti imbagbaga maipapan itilik-likodan ti anak ta. Na, awan mo ti sinasaok Di ka naglibak. Tadanay danon kanyak. Kasanaon, numaidanon iji anak ta dagiti sasawam. Ay, diyak abuti bagbagam. Nagatultitila na dagiti nagsasao iti mati kontra kanyak. Ibagam, no asino tinangidanon kan ka iti palsaw, tasungatat man. Saan na masapol ngay bagakeng ka? Tamo kong ti ugalim Piling. Pangaasim ikatemon day takinatarabitab mo. Imbag kumano saan mo nga anak di ichis-chismis mo.
Saan may nga amo nga agasawa a kanayon ti panagrikyar danan ang kantatang Daan nakgayam ti inak iti sa bali a tao ta nasaya at met no kasangsangok mangbiyanong. Aging gaadimteng ti saan aninamnam apagteng ket naatake ni nanang na ospital nga road mangbiyanong. Nagtitinulong kami nga agkakabsat para iti panak-ospital na. Ngaw. Tatang, nangyagak iti makan dito ospital. Kasapulan yun no tinasustansya makmakan. Tapno ada ti pamigsayo amang bambantay kini nanang. Anak ko. Ha? Apa yung tatang? Apa yung agsangit kayo? Anak ko. Awanan nanang yaw. Natayin na. Anya? Natayin tayo laang. Asikaswandan ti bangkay na. Irwartay taon dito hospital ti inayaw. Ay, may sana bangkay. Hindi na panalawas. Ngam awanan ni nanay. Awanan tinakan-ano sa mga bambantay iti anak ta. Nagdaklakawak ti kaawanan raon. Ala, patid karam ti pakinakam mo. Sumurot ka di lamayan no madamdaman. Uwan, ibantay tayo ni nanang iti sumagmamano arabi. Pangururayan mo ten kadag iti kakabsat ko nga aggapo iti agduduma a probinsya. Makipagladingit akiti ipupusay ni kakapileng kakadalma. Agyaman na kaka. Awanan ni bakit ko. Ay, wun nga raod. Kala at mati ipupusay na. Kaka. Amaok nga ado ti maikawa iti kaawanin ni Pileng. Lakit di Anang ko! Nimot vida jay nalaos ti sangit na iti ayan ti lungaw. Kadagiti amin nga may nga anak may ni Bida tinasid unay iti inaga. Iso nasakit mo unay para iti anak may ti kaawanan ni Piling. Nanang, may tabon ka nintong bigat. Saan da kanto na makita iti oray ka naman? Vida, balasan ka. Nana, siguro maikawa ka launay iti kaawanin ti inaman niya. Launay, anana. Nagdagkalakawag ti kawanan. Awanin ti apaem nga inam. Awanin ti isagsagunok mo nga inam. Anya ka din dayta nga ibagbagayon, nana. Ay, mabalin kumot siguro ti agsaaw. Ta awanin ti inam nga isagsagunot mo. No, daytay adda maamuam. Saan kayo amaawatan, nana? Nagadaw ti imbagbaga na maipapanken ka. Nagpargreg ka kano idibalaasang ka, ken imot kapay. Anya? Lastog ka kanaw, ken pagbalbalinom pa'y atagabaw. Ay na, pakawanin na kumanipileng no na ibagakken kan dagiti sinasauna. Sana po nuday tanana, kan imposible nga ibaga ni nanang tikasta kada kayo. Ay nagado, ti makapanagna ka dagiti imbagbaga na. Uray ayabak amin ida dito, itapno ibagadaken ka, dagiti sinasaon ni nanang mo, maipapanken ka. Anyan? Nagalas. Jack pulos
kas amo apadpadaksan naggayan ni nanang itiliklikod-ak. Nagalasan nga aramid ti ina, managpardaya. Inakpay amismo ti mang daddadaal iti kinataok. Nagalas nga aramid ti ina. Bakistabar! Nagadaw nga amok ti nakasarita at may papan kadagiti. Imbagbagan ni nanang ko itiliklikod-ak iti si bibiyag pay mangbianong. Nasakit ti ipupusay na. Ngam nasaksakit pay dagiti na amuak nga inararamid na iti si bibiyag pay. Ngam isuda pay ti mangdadaal. Nabayagan na pimusay day dinanang ngam jak mapulas ti sakit tinakam nga impanag gapo kadagiti na duktalak asina sa ona kontra kanyak. Anya nga tati kasayaatan nga ramidak mangbianong tapno mapunasan mamimpinsan ti sakit tinakam iti kaunggak. Iwanwan na kuma to'y pagayam mo vida iti launyon. Pagayam ko vida, gayam mo man wenno kabagyam, nasakit ang amuan, nga damang sasao iti liklikudam. Naasam ngamin dagiti tao ang makilangin-langin. Kaya't tayo man kung saan talaga pagsaritaan dagiti tao ti sabali a tao, karaman kan. Ngem di mo rebeng ti paapektaran ditoy. Saan mo amalapdan nga adda ti masaodaken ka? Ngem mabalin mo alapdan ti reaksyon mo. Makontrol mo tabagem no anya ti panunutem ken aramidem. Basta daka iti nalintag adana saan mo nga ipaayan iti importansya ti sawen kan panunutan ti sabali a tao kan ka. Saan mo ida nga ikaskaso? Kadawyan na daytate kasayaatan a solusyon nang runa no awan mati pagibasaran iti masasaodaken ka. Ikapot mo ti pamagbagat ti Biblia, tenglem ti pungtot mo. Kinamaag ti panangipumpan iti gura. Ti napintas a reputasyon, ti kasamayan a panglaban iti chismes. No napintas ti reputasyon mo, uray anyapay ti sasawanda iti likudam, awan ti mamate. Agare kat agarin tulakta ti kinapudno. Isu punasa mo danyaman guram wenno sakit tinakam mo iti daydiinam ta napunas mutan iti daytoy alubong. Oh yeah! Allah! Kasta manayin gagayem, aging gangit isumarunumanan, ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, Kadra.